Escucha con el corazón, hijo del quinto sol, y permite que el viento de los tiempos antiguos te lleve hasta Tolan, la ciudad de las altas columnas y los jardines que susurran secretos al cielo. Allí, donde el jade y el oro tejían senderos bajo la luz del alba, reinaba Quetzalcóatl, la serpiente emplumada. Su rostro brillaba como la luna en el cenit, y sus ropas, bordadas con plumas de quetzal, ondeaban como ríos de color sobre la tierra. Era el señor de la sabiduría, el que enseñó a los hombres a labrar la tierra con el maíz sagrado, a moldear el barro en vasijas que guardaban el alma del agua, y a leer el movimiento de las estrellas para descifrar el destino. Tolan era un espejo del cielo. Sus torres se alzaban hacia el sol, y en sus plazas resonaban cantos que equilibraban el mundo. Quetzalcóatl gobernaba con un cetro de flores, no de espinas. No exigía sacrificios de sangre, sino ofrendas de maíz, de canto, de manos unidas en el trabajo. Bajo su mirada, los telares tejían historias, los artesanos fundían metales en formas divinas, y los poetas nombraban lo innombrable. Era la era de la armonía, donde el jaguar y el colibrí bebían del mismo río. Pero hasta el más perfecto de los días conoce el ocaso. En lo alto del templo de la serpiente emplumada, una sombra comenzó a tejerse. No era la noche, ni la tormenta. Era un reflejo distorsionado, un eco de risa que no provenía de la tierra ni del cielo. Quetzalcóatl, desde su trono de conchas marinas, sintió un escalofrío. Algo se acercaba, algo que llevaba consigo el humo de los espejos rotos y el peso de una pregunta sin respuesta. Y así, hijo del quinto sol, la luz de Tolan palideció levemente. Quetzalcóatl, el dios que todo lo daba, miró hacia el horizonte y susurró un verso olvidado. ¿Sería acaso el precio de tanta belleza? ¿O el destino que hasta los dioses deben cumplir? La respuesta dormía en el vientre del tiempo, mientras la primera grieta, fina como un hilo de plata, aparecía en el espejo de su reinado. Si este relato ha encendido una chispa en tu espíritu, permite que las historias sigan llegando a tus sueños. Busca a México X en la vasta red de voces y que el viento de la memoria te guíe hasta nosotros. Escucha con el corazón, hijo del quinto sol, y adéntrate en el laberinto de los espejos, donde las verdades se fragmentan y las sombras aprenden a hablar. En Tolan, la armonía comenzó a desvanecerse como niebla bajo el sol del mediodía. Tezcatlipoca, el señor del espejo humeante, había llegado. No caminaba sobre la tierra, flotaba como un suspiro venenoso, y su risa resonaba en los rincones que ni la luz de Quetzalcóatl podía iluminar. Su presencia era un enigma. A veces era un joven de mirada imantada, otras, un anciano con uñas de obsidiana. Pero siempre llevaba consigo un espejo que reflejaba no el mundo, sino los deseos más oscuros de quienes lo miraban. Quetzalcóatl, el dador de maíz y canciones, intentó recibirlo como hermano. ¿Qué buscas en Tolan, viajero de caminos sin huella?, preguntó, mientras el viento mecía las plumas de su tocado. Tezcatlipoca sonrió, y en ese gesto hubo un destello de dientes afilados. «Traigo un regalo», dijo, extendiendo un vaso tallado en cristal de roca. Dentro brillaba un líquido dorado, denso como miel pero vibrante como el fuego. Es el néctar de la memoria, la esencia de los dioses que olvidaron su nombre. La serpiente emplumada dudó. Su alma, acostumbrada a la transparencia del agua y la sinceridad del viento, no entendía aquel ofrecimiento enredado en sombras. Pero Tolan era un reino de confianza, y él, su guardián, jamás había temido compartir su copa con los desconocidos. Bebió, y el mundo se inclinó. El néctar no era memoria, sino un vértigo que nubló su juicio. Las estrellas bailaron en círculos frenéticos, los muros de la ciudad susurraron mentiras, y su propio reflejo en el espejo de Tezcatlipoca se retorció hasta convertirse en un monstruo de escamas marchitas. Tezcatlipoca no atacó con espadas ni gritos. Su guerra fue silenciosa. Usó el espejo para mostrar a Quetzalcóatl visiones de su propio fracaso. Tolan reducida a cenizas, sus hijos convertidos en piedra, y él mismo, despojado de plumas, arrastrándose como un gusano bajo la mirada burlona del sol. ¿Crees que tu bondad los salvará?, susurró el señor del espejo. Los hombres olvidan, traicionan, solo el temor los mantiene fieles. Quetzalcóatl, intoxicado por la duda, comenzó a actuar como un extraño para sí mismo.
decretó que los altares se mancharan con el rojo de las ofrendas que jamás había deseado. Sus manos, antes dedicadas a sembrar vida, temblaban al sostener un cuchillo de pedernal. La gente de Tolan, confundida, miraba al cielo buscando respuestas. Pero hasta las nubes parecían huir de la ciudad. En su delirio, el dios caído cometió el error que rompería su destino. Tezcatlipoca lo tentó con la promesa de purificación. Hay un fuego al este, donde las llamas no queman, sumérgete en él, y renacerás. Quetzalcóatl, cuya mente yacía enturbiada, siguió las palabras del espejo mentiroso. Caminó hacia el horizonte, dejando atrás a Tolan, y al llegar a la orilla del mar, se envolvió en un manto de plumas sacrificadas. Encendió una pira con los restos de su cetro de flores, y las llamas, en vez de elevarlo, lo consumieron hasta dejar solo ceniza y gemidos. Pero de aquella ceniza surgió algo nuevo, no un dios, ni un hombre, sino una promesa con forma de serpiente alada. Quetzalcóatl, liberado de su carne divina, emprendió un viaje hacia el inframundo. Allí, en las entrañas de la tierra, enfrentaría su propio reflejo sin espejos ni venenos. Mientras Tolan, privada de su guía, sintió el primer temblor en sus cimientos. Tezcatlipoca, satisfecho, se coronó con el humo de la discordia. Pero ni siquiera él pudo evitar que una semilla de la serpiente emplumada sobreviviera. Entre las ruinas de los jardines, un brote de maíz verde emergió, testigo silencioso de que la luz, aunque se apague, guarda siempre un rescoldo. Escucha con el corazón, hijo del quinto sol, y desciende con valentía al reino de Mictlán, donde las sombras respiran y los ecos del pasado susurran lecciones eternas. Quetzalcóatl, ahora una serpiente de ceniza y luz titilante, se arrastraba por los túneles del inframundo. Sus plumas, otrora brillantes, se habían convertido en escamas frías que crujían contra las piedras. El aire era denso como melaza negra, y cada paso suyo despertaba murmullos de fantasmas que repetían: ¿quién eres sin tu trono? ¿Qué vales sin tu esplendor? El viaje era un espejo roto. Cada nivel de Mictlán le mostraba una faceta de su caída. En el primero, vio a los artesanos de Tolan, sus manos vacías, sus telares quietos. Por abandonarnos, susurraron sus voces en coro. En el segundo, las estrellas que él había enseñado a leer ahora tracían constelaciones de burla. Orgullo, acusó el crujir de un cometa. Pero fue en el tercer nivel, donde los ríos fluyen al revés, que enfrentó su peor verdad. Su reflejo, no como dios o monstruo, sino como un simple hombre de barro, frágil y tembloroso. Sin tus plumas, sin tu poder, ¿eres nada?, rugió el agua invertida. Mientras tanto, en Tolan, el cielo se había vuelto de obsidiana. Tezcatlipoca gobernaba desde un trono de espinas, y sus espejos distorsionaban los sueños de la gente. Los jardines se marchitaron, los cantos se apagaron, y el maíz crecía retorcido, como si intentara escapar de la tierra. Pero en el corazón de la ciudad, oculto entre las raíces de un ahuehuete anciano, el brote verde seguido resistiendo. Era pequeño, casi insignificante, pero sus hojas susurraban al oído de los niños: la serpiente emplumada no ha muerto. Su viaje es semilla. En las profundidades de Mictlán, Quetzalcóatl llegó ante un puente hecho de lágrimas secas. Allí, Mictlantecutli, el señor de los muertos, emergió como una montaña de huesos y silencio. Para cruzar, dijo con voz de tierra compactada, debes nombrar lo que perdiste y lo que ganaste al perderlo. La serpiente de ceniza cerró los ojos. Recordó el néctar engañoso, el espejo que lo corrompió, el fuego que lo redujo a esto, pero también recordó las manos de los campesinos sembrando, las risas de los niños bajo la lluvia, el aroma del cacao en los atardeceres. Perdí mi inocencia, admitió, y gané la comprensión del dolor que causo cuando caigo. El puente se solidificó. Al cruzar, sus escamas comenzaron a desprenderse, revelando piel nueva, dorada como el primer rayo de sol. No era la luz de antes, cegadora y perfecta, sino una claridad templada, consciente de su propia fragilidad. Mictlantecutli, impresionado, le entregó un hueso cubierto de musgo. Plántalo donde la oscuridad sea más densa, y recuerda, la humildad es la raíz de toda altura. Arriba en Tolan,
El brote de maíz creció de pronto, no hacia el cielo, sino hacia abajo, sus raíces perforando el suelo hasta encontrar el inframundo. Cuando tocaron la frente de Quetzalcóatl, este sintió el latido de su pueblo, débil pero persistente. Con un suspiro que agitó los vientos de los 9 niveles, comenzó a ascender, rompiendo las reglas del juego. Escucha con el corazón, hijo del quinto sol, y presencia el renacer de la aurora tras la noche más larga. Quetzalcóatl emergió de las entrañas de mi clan, pero ya no era ceniza ni serpiente. Su cuerpo, ahora tejido con rayos de sol y lágrimas de la tierra, brillaba con una luz que no deslumbraba, sino que acariciaba. En su mano sostenía el hueso cubierto de musgo, regalo del Señor de los Muertos, y en su pecho latía el eco de las respuestas que halló en la oscuridad. Tolan agonizaba. Los espejos de Tezcatlipoca habían quebrado el alma de la ciudad. Las plazas yacían desiertas, los ríos corrían envenenados de desconfianza, y el cielo, otrora diáfano, se desgarraba en relámpagos sin rumbo. Tezcatlipoca, sentado en su trono de espinas, reía al ver el miedo convertirse en ley. Pero su risa se quebró cuando una brisa cálida penetró en la ciudad, una brisa que olía a tierra mojada después de la sequía. La serpiente renacida caminó hacia el corazón de Tolan. Cada paso suyo hacía brotar flores de jade entre las grietas del suelo. Tezcatlipoca lo enfrentó, blandiendo su espejo humeante. «Regresas para ser derrotado de nuevo», rugió, mientras el reflejo en el cristal mostraba a Quetzalcóatl como un mendigo cubierto de lodo. Pero el dios renovado no miró el espejo. En vez de eso, clavó el hueso sagrado en la tierra y susurró: «Crece». Del hueso surgió un árbol. No cualquiera, sino un yaché, cuyas raíces absorbieron el veneno de los ríos, y cuyas ramas atraparon los fragmentos rotos de los espejos. Tezcatlipoca gritó, sintiendo cómo su poder se desvanecía al ser reflejado en las hojas del árbol, que mostraban no distorsiones, sino verdades. Su soledad, su miedo a ser olvidado, su envidia convertida en cicatriz. «No lucho contra ti, hermano», dijo Quetzalcóatl, su voz un rumor de lluvia. «Lucho por el equilibrio que nos contiene a ambos». La batalla final no fue de fuerza, sino de reflejos. Los espejos de Tezcatlipoca, al enfrentar la luz serena de Quetzalcóatl, comenzaron a mostrar imágenes olvidadas. Los dos dioses jugando a crear estrellas en los albores del tiempo, compartiendo un atado de flores, riendo antes de que el orgullo los separara. Tezcatlipoca, viendo aquello, dejó caer su espejo. El cristal se hizo añicos, y de cada fragmento brotó una mariposa de obsidiana que voló hacia el cielo nocturno. Quetzalcóatl abrazó a su hermano caído. No hubo palabras, solo un silencio que selló la tregua de los opuestos. Tezcatlipoca, derrotado por su propia verdad, se desvaneció en niebla, prometiendo regresar. Pero no como enemigo, sino como viento necesario que poda las ramas muertas. Tolan renació, aunque no como antes. Las torres ya no tocaban el cielo. Ahora se inclinaban para escuchar a los ancianos. Los altares se cubrían de flores y maíz, no de ofrendas de miedo. Y en el centro, el yaché seguía creciendo, sus hojas recordando que hasta la luz más pura debe aprender de la sombra. Quetzalcóatl, cumplido su ciclo, miró al mar. Sabía que su lugar ya no estaba en un trono, sino en el horizonte donde el cielo besa a la tierra. Se despojó de su forma divina, una última vez, y se convirtió en una estrella que guía a los navegantes, en una brisa que acaricia a los sembradíos, en el suspiro que une a las personas cuando cantan juntas bajo la lluvia. Su legado no fue de piedras inmortales, sino de semillas, la humildad que nace de caer, el perdón que florece incluso en suelo agrietado, y la verdad de que ningún dios, ni hombre, es completo sin su opuesto. Y así, hijo del quinto sol, la leyenda se durmió pero no murió. Porque cada vez que un grano de maíz estalla en vida bajo la tierra, o que un espejo refleja no solo el rostro sino el alma, Quetzalcóatl respira de nuevo. La figura de Quetzalcóatl, la serpiente emplumada, se alza en el panteón mesoamericano como un enigma de plumas y sabiduría. Pero su esencia reptiliana no es única. Desde las nieblas del tiempo, las culturas humanas han venerado, y también temido, a deidades con forma de serpiente, dragón o reptil. ¿Por qué este arquetipo persiste en mitos tan distantes como los de Egipto, China o Australia? ¿Y qué secretos guardan estas criaturas sagradas en un mundo moderno, obsesionado con teorías de reptiles interdimensionales,
¿Y conspiraciones ocultas? En Mesoamérica, Quetzalcóatl encarnaba la dualidad. Serpiente, símbolo de la tierra, y ave, mensajera del cielo. Era un dios civilizador que rechazaba el sacrificio humano, a diferencia de deidades más oscuras como Tezcatlipoca. Sin embargo, en otras latitudes, los reptiles míticos adoptaron roles más ambiguos. En la antigua Sumeria, Ningishzida, la serpiente de la medicina, custodiaba el árbol de la vida, pero también se asociaba con la tentación del conocimiento prohibido. En la India, las nagas, seres semidivinos con cola de serpiente, protegían tesoros subterráneos, aunque su veneno podía destruir mundos. Y en el Génesis bíblico, la serpiente del Edén, aunque maldita, ofrecía a Adán y Eva el fruto de la conciencia. ¿Acaso estos seres, como Quetzalcóatl, eran puentes entre la inocencia y la caída, entre lo divino y lo peligrosamente humano? El suspenso se intensifica cuando comparamos estos mitos con teorías contemporáneas. Desde los años 70, corrientes conspirativas hablan de reptilianos, seres avanzados que controlarían gobiernos y corporaciones desde las sombras. Autores como David Icke los describen como entidades sin empatía, sedientas de poder, que usarían su habilidad para cambiar de forma, similar a Tezcatlipoca y sus espejos engañosos. Es mera coincidencia que estos relatos modernos resuenen con mitos como el de Quetzalcóatl, cuyo conflicto con su sombra, Tezcatlipoca, desencadenó el caos en Toyan. Quizá la respuesta yazca en el inconsciente colectivo. Carl Jung diría que la serpiente alada es un arquetipo de transformación. Su cuerpo reptiliano representa lo instintivo y lo telúrico, sus plumas, lo espiritual. En un giro perturbador, las teorías de reptiles gobernantes invertirían este símbolo. Lo reptiliano ya no es lo sagrado, sino lo siniestro, una proyección de nuestro miedo a fuerzas que no controlamos. Pero aquí surge una paradoja. Si Quetzalcóatl enseñó que hasta los dioses necesitan caer para renacer, ¿no podría la obsesión moderna con reptiles malévolos ser un reflejo de nuestra propia incapacidad para aceptar las sombras internas? Hay otro detalle inquietante: la conexión cósmica. En Egipto, la serpiente Apophis amenazaba con devorar el sol cada noche. En China, los dragones regulaban las lluvias y los ríos. En Australia, la serpiente del arco iris modelaba montañas al deslizarse bajo la tierra. Quetzalcóatl, por su parte, vinculaba el ciclo del maíz con el movimiento de Venus. Todos son reguladores de fuerzas naturales, y también de fuerzas sociales. ¿Y si estas deidades, en su origen, fueron metáforas de élites sacerdotales que manejaban conocimientos como la astronomía o la agricultura para gobernar equilibrando, como el dios de Tolan? La conspiración, entonces, no estaría en reptiles extraterrestres, sino en cómo el poder humano ha usado el misticismo para dominar. Sin embargo, la leyenda de Quetzalcóatl ofrece una enseñanza contraria a las narrativas de control: la humildad. Mientras las teorías reptilianas hablan de entidades todopoderosas, la serpiente emplumada muestra vulnerabilidad. Se embriaga, cae, se arrastra por el inframundo y solo tras enfrentar sus errores, recupera su lugar como guía, no como tirano. Aquí yace una clave. Los mitos antiguos, por oscuros que sean, suelen contener lecciones éticas. Las conspiraciones modernas, en cambio, rara vez ofrecen más que parálisis y paranoia. ¿Y el legado de estas deidades en el siglo XXI? Quetzalcóatl sobrevive no en tabloides sensacionalistas, sino en el maíz que alimenta, en el arte que inspira, en la idea de que el poder debe servir, no oprimir. Mientras, el mito del reptiliano se reduce a una caricatura de nuestros miedos. A la globalización, a la tecnología, a la pérdida de autonomía. Tal vez necesitemos menos proyectar monstruos en las sombras y más escuchar el susurro de la serpiente emplumada. Que toda luz tiene su noche, y que solo integrando ambas hallaremos el camino. Al final, la verdadera conspiración no sería de reptiles ocultos, sino de nuestra resistencia a crecer. Quetzalcóatl, el dios que aprendió a gobernar desde la fractura, nos recuerda que hasta las caídas son semillas, si tenemos el valor de plantar en la oscuridad. Si estas palabras han tejido un puente entre tu mundo y el de los antiguos, no permitas que el viaje termine. Sigue a México X en el sendero de las redes sociales, donde cada historia es un paso más en el gran camino de la memoria. Que tus sueños sean livianos y tus raíces fuertes.